Więc dzień dobry. Zrobimy teraz wywiad, długo wywiad, nudna na kilka, ale się staram wytłumaczyć wszystko, żeby podsumować półroczne w Polonii, wyniki po półrocznej. Ostatnie 3 mecze po przerwie zimowej były 3 porażki. Problem, ponieważ przed meczem Pogoń Grodzisk Mazowiecki był ogromny nadzieje. Każdy się widzieliśmy już druga liga ogólnie, bo to mieliśmy drugie miejsce w tabeli, mieliśmy bardzo dobry sparring, tydzień już w luty, dobre obozy, bardzo fajna atmosfera w drużynie, się czuwaliśmy pewne siebie, nawet może byliśmy za dużo pewne siebie, bo wszyscy wiedzieliśmy siebie już druga liga, zawodników, koledzy w Polonii. Ja zacząłem przygotować budżet Lipsa już na drugie ligi, więc to był błąd, bo pierwszy mecz Pogoń połowie marca 2000 ostatnie, więc przegrany 1-0. Drugi mecz Unia Skierniewice przegrany 1-0. Trzeci mecz Świtnowy Mazowiecki przegrany 2-0. Więc ogromny porażka, ogromna frustracja, smutek i rozczarzowanie po 3 przegrane mecze. I zaczęło być bardzo głośno na social media, dużo hejt od kibic. I teraz wygranie naszej ligi i awans wydaje się niemożliwe. Ale musimy walczyć do końca. Może czasem zdają się cuda, więc nie trzeba się poddawać. Jest bardzo mało szansa, może 1%, ale może jakiś cud, czasem się zostaje, zobaczymy. Ale teraz zawsze, kiedy jesteśmy rozczarowani, fani są krwi. To musi zapłacić. To jest jak za czasów rzymskiego imperium gladiatorów ogólnie. Więc kiedy się kibice tam Rzym, trzeba zabić kogoś, trzeba zabić gladiator. Więc takie 3 porażki analizujemy, jakie błąd robiłyśmy. Przyczyny, czy to jest błąd trener, co większość kibic myślą, czy to jest błąd graczy, czy to jest błąd prezes, kilka kibiców już zaczynają mnie krytykować mocno, czy to są błąd fani, kibicy. Analizujemy każdy po kolei, zaczynając od trenera, bo najgłośno to był od trenera. Ja zostawiłem Wojtek Szymanek na stanowisko głównego trenera, kiedy kupiłem klub w zeszłym roku. Kiedy kupiłem klub, Wojtek był dla mnie kluczowym partnerem. Był jedyny, że został ogólnie, więc on prowadził mnie do Polonii, odpowiadał mi na organizacja, historia i tak dalej. Więc dużo mi uczył też, co to jest być trenerem, prowadzić zespół i tak dalej. Więc Wojtek chciał nadal pełnić funkcję trenera. I po wielu rozmowach z nim, marca, kwietniu, spotkaliśmy każdy tygodnie, rozmawialiśmy się wielu godzinach razem, się decydowałem, że ufam go i zostawić go jako trener, bo czułem, że ma ogromny potencjał, być dobrym trenerem, lubiłem go, miałem zaufanie, czułem, że ma naturalny leadership skill, potrafi zarządzać innymi, ma fajne wartości. To jest prawdziwy kibic Polonii, kora Polonii, więc zdecydowałem, że daj mu szczęście, żeby zostać trenerem. Ale zatrudniłem już w kwietniu dyrektor sportowy, żeby pomóc go zatrudnić nowych zawodników i umocnić nasz team. Więc zalety, dlaczego? Wojtek to jest bardzo angażowany w klubie. Jest angażowany, Wojtek ma chyba 39 lat, od 11 lat gra w Polonii, jest wirogonkiem Polonii, grał w Polonii Ekstraklasa. Od 5 lat jest asystent trener Polonii. Wykonał super robotę dla klubu. Więc Wojtek, trzeba pamiętać, rok temu nie miał żadnego wynagrodzenia przed wielu miesiącami. Wcześniej jako asystent zarabiał bardzo mało pieniędzy. Teraz jako trener nie zarabia też dużo. Są sporo zawodników, mają wyższe pensje jeszcze niż Wojtek. Oczywiście Wojtek ma obiecywane dużo premii, czyli awansujemy do drugiej ligi i też podwyżki podstawowe wynagrodzenia, jeżeli awansujemy do drugiej ligi. Ale rok temu nie dostał pieniędzy przed 9 miesięcy. Wiem, że prywatnie miał duże problemy i mimo tego nie się poddał i nie odeszło od klubu, został. Gdyby nie Wojtek, nie mieliśmy w drużynie, aby zagrać przeciwko Ursusowi z marcu zeszłego roku. Wojtek, znam go od roku, bardzo blisko pracujemy, z nimi rozmawiamy. To jest naprawdę dobry człowiek, że ma dobre wartości. To jest osoba z pasją, to jest naturalny lider, to jest bardzo ambitny gość i on chce osiągać sukces jako trener. On nie chce inny zawód, marzy, żeby osiągać sukces i wydaje mi się, ma dużo potencjału być super trenerem. Ale może się mylić, może kompletnie się mylę. To fakt, że po 3 porażki meczu mam wątpliwości dzisiaj, czy Wojtek
byłby w stanie awansować. Mam dużo obaw i nie jestem pewien, ale na pewno to jest fajny gość Wojtek. I można, każdy kibic, że kocham Polonię, można bardzo dużo podziękować go. Robił bardzo dobre dla klubu. Też jest możliwe teraz Wojtek, analizujemy, też może miał pera. Mieliśmy szansę wygrać kontra Pogoń 13 marca. Przegrałyśmy 1-0, mieliśmy kilka sytuacji. To wystarczało, że strzeliłyśmy jeden gol i może się kompletnie się zmieniłby. Wygrałyśmy 1-0, 3 punkty, pełno zaufanie. Nie jest strach następny mecz, kiedy grałyśmy kontra Unia Skierniewice, kontra Świt, bo tutaj widać, nasze gracze byli mega stresowani, się bali przegrywać bardziej niż chcieli wygrać i oczywiście, kiedy się boimy przegrywać, przegrywamy zawsze. Więc może miał trochę per, bo to był blisko ten pierwszy mecz Pogoń. Ale porażka, ja bierzę porażkę dla siebie, moja wina, Wojtek, zawodników winy, Fiszkier nasze winy. Ja powiem komentarze, bo czytałem komentarze social media, że ja decyduję kto gra w drużynie. Oczywiście nie. To trener, Wojtek, obojętnie kto będzie trenerem Polonii, zawsze trener decyduje, jak gramy, jaki system, 4-3-3, 3-5-2, 4-2, 3-1, to gra, ile napastnika, jeden, to zawsze trener decyduje. Oczywiście rozmawiamy przed meczem, po meczu, mogę kwestionować, challenge'ować, dlaczego ten grał, a nie ten, ale to jest zawsze jego decyzja, nigdy moje ani sportdyrektor, zawsze decyzja trenera, oczywiście. Problem Wojtka, że od samego początku sezonu Wojtek ma zerowe wsparcie ze strony kibiców. Od razu, od sierpnia był Szymanek out na social media. Ja nie rozumiem dlaczego. Nigdy rozumiałem, że od początku ludzie nie lubili Wojtek, bo to jest osoba, że robił bardzo dobrze dla klubu i jeszcze raz według mnie ma dużo potencjału. Ma tyle hejt, tyle presja, że to nie wiem jak da sobie radę. Wiem, że nie wiem jak da radę z tyle hejt dla jego żona też jest trudne i tak dalej. Przy takiej ilość hejtu bardzo ciężko jest być pewny siebie i dobry trenerem. Bądźcie takie empatyczne na jego miejsce, że was jako manager macie ogromny ilość hejtów od rana do wieczorem, to ciężkie wejść, podejmować spokojne decyzje, pewnie to zawsze jest taki strach i to ciężkie się ruszać tego. Dawa się informacja też, dlaczego nie rezygnuje dzisiaj. Prawie rezygnował, wiem, ostatni mecz, kiedy przegrałyśmy 3-0, to chciał się poddać do dymisji. W końcu się udało, czy został. Ja proszę, ja nie mam zastępstwa trenera dzisiaj, ja szukam, wracam do tego, nowy trener. Ale dobry trener to nie są wolne dzisiaj, to prowadzony klub. I mówiłem, Wojtek, ok, zostać do czerwca, walczysz, może cud się uda. Może robisz ogromne postępy, wygrasz każdy mecz do czerwca, nie się poddajesz, ale ja szukam takiego trenera, wracam, żeby wytłumaczyć. Też chciałem, że Wojtek, Szymanek, lipca dałem jasny cel dla niego, dla Piotr Koszorowski, ok, ja dać cel smart, specific, measurable, achievable, realistic, time bomb. Więc achievable. Nie chciałem zaraz, ok, Wojtek i Piotr Koszorowski, ja chcę awansować ten rok, inaczej zwolniam was. Chciałem achievable. Byliśmy przed ostatnim miejscem, ostatnie sezony, 17 miejsc na 18. Kompletnie nowy team, 15 nowych zawodników. Oczywiście fajne CV, duże nazwy, ludzie, którzy grali na dużo wyższym poziomie, ale nigdy jest pewnie. Więc dałem, ja parentezis, ja najgorszy to wiedziałem lata 80. W Paryżu to był jeden najbogatszy Francuz, Lagardère, kupił Matra Racing. Słaby klub, chciał konkurować kontra PSG, Marseille i tak dalej. Kupił najlepszych zawodników na świecie. Francesco Lib, Fernandez i tak dalej. Skończył przedostatnie na koniec sezonu i padał. Więc to nie znaczy, że zatrudnimy dzisiaj Messi, Ronaldo, Mbappé, Lewandowski i tak dalej, że będziemy wygrać Champions League. Manchester City, PSG od wielu lat zatrudnią topowe piłkarze, nie potrafią wygrać Champions League. Więc ja dałem target Wojkowi pierwszej ósemki, grupa awansu. Udał, realizował jego target. Oczywiście Szczęcza, na ostatnie miejsce, 8. I Szczęcza, że Soków Alessandro Łodzi przegrał kontra Białystok, bo inaczej nie byliśmy pierwszej ósemki. Więc porażka, ale cel realizowany. Brawo i dziękuję Wojtek, realizowałeś tu cel i Piotr Koszorowski i piłkarze. Bo oczywiście nie jestem do końca zadowolony, chciałbym więcej. I po takie 3 porażki,
gdzie grałyśmy kiepskie forma fizyczne, kiepskie taktyka, nie jesteśmy drużyna dominująca na boisku, nie napierałyśmy wystarczającego. Ja ogólnie, Wojtek lubi grać kontratak, ja myślałem, że trzecia liga, Polonia zawsze w tym, że grają kontra nas, jest wycofane do tyłu, więc nie można grać kontratak, trzeba dominować ich. Więc mam naturalnie wątpliwości co do Wojtka po takie 3 mecze i mam uczciwe wątpliwości, czy Wojtek będzie w stanie wygrywać ligę i awansować do drugiej ligi. I dla mnie to jest najważniejsze. Oczywiście nie Wojtek, nie piłkarze. Inwestuję tyle pieniędzy w Polonii, to jest, żeby awansować do drugiej ligi i nie tylko do pierwsza, do ekstraklasa. Inaczej moja inwestycja jest bez sensu. Więc szukam nowego trenera, który mógł zastąpić Wojtek od lipca. Ale Wojtek nadal może osiągać super rezultaty do czerwca i mam nadzieję, że nigdy się podda Wojtek. Walcz do końca, do czerwca zobaczymy i może wygrać wszystkie mecz do końca, wygląda niemożliwe, ale kto wie. Więc teraz trener, bo zawodników, kibicy chcą wiedzieć o trenera. Ja poznałem, co to jest pracy trenera ostatniego roku. I nie realizowałem, że to jest tak trudny zawód. To jest super fascynujące. Ja chyba chciałbym być może jeden dzień trenera, ale nie mam kompetencji do tego i nie mam czasu. Nie mogę być prezesem SI i trenera Polonii i nie mam kompetencji. Ale to jest bardzo ciekawe, ale bardzo trudny zawód. Dlaczego? Trener ma 23 chłopaków, wysokoportowiec, ambitny, takie silne, generalnie osobowościowe, co osiąga sukces. No. Połowy takich chłopaków, nawet więcej niż połowy, sobota tylko 11 gra. I 5 są rezerwy, a reszta zostaną w domu. Więc każdy piątek trener jedzie, powie, ty nie grasz i ma połowę zespołu wroga. Demotywowany, czując, że trener nie jest uczciwy, nie widzi, że są gwiazdy. Więc każdy tydzień i takie ludzie trzeba, że zostaną dalej motywowani, żeby ciężko trenować poniedziałek, wtorek, żeby być gotowy, że takie pierwsze 11 ma słabsze formy, łapie kontuzja albo ma czerwone karta, żeby zastąpić. Więc każdy piątek trzeba trudne decyzje podejmować, ale mieć każdy motywowany. Też zarządzać różne osobowościowe, tworzyć takie drużyny 23 inne, że mogą się kłócić, mogą być toksyczne ludzie, mogą być różne motywacje, dużo rywalizacja jest zawsze wśród każdy, to jest bardzo trudne, 23 chłopaków. Trzeba jednostronnie rywalizacja między ich i uważam, to jest zdrowe, każdy walczy, żeby być pierwszy 11, ale mimo ten ciężka rywalizacja trzeba fajna atmosfera, każdy chce wygrywać razem, każdy chce się wspierać. Też optymizować poziom fizyczny, mentalny, taktyka, ale co jest najtrudniejsze od pracy trenera, i widać, i nawet SI są 45 dyrektorzy, 300 menadżerów. Oczywiście trener Polonia nie mogło być project manager, prowadzić dużo projektów informatycznych, ale wśród menadżerów SI nie wiem, czy ktoś mało dałby sobie radę być trenerem piłki nożnej, bo to jest tyle presja, tyle trudności i każdy sobota jest rywal, jedziemy na wojnę, jedziemy do polu bitwa. I jeżeli przegramy, jest ogromna presja kibic, ogromny hejt, ogromny nienawiść. Przegrać jeden mecz to jest trudny, przegrać drugi trudniejszy, przegrać 3. Więc to jest nie dla każdego trenera. Trener to jest na bardzo silne osobowościowe, dojeżdżane ludzie i trzymują presję, wiesz, więc to jest trudne. Aby zarządzać klubem, ale trener to powinien być mój najbliższy partner. Są wielu ludzie, dyrektor finansowy, operacja, Bartek Drill, dyrektor sportowy, Piotr Koszorowski, Urząd Komunikacja Fischer, ale najważniejsze to jest trener. I bez dobry trener wiem, że nie osiągam sukces. Nie osiągamy sukces w Polonii. I też trener dla mnie nie chce być jak większość klubów na świecie. Średni trener są trenerzy 13 miesięcy w Europie. Dla mnie to jest chory, absurd i nieefektywny. Ja chcę trener, że zostaje wielu lat ze mną. Idealnie, dopóki będzie prezesem w Polonii, 10 lat, 15 lat, zawsze ten sam trener. Osoba, że się znamy na wylot, umiemy szybko działać, 100% zaufanie. Ja moje role potem to jest wspierać trenera. Przede wszystkim zapewnić finansowe, żeby zatrudnić dobre piłkarze. To jest moje główne role jako trener, do trenera. Trener, który będzie pracować wielu lat. Dlaczego? Ja nie chcę trener, że przyjedzie każdego roku lipca nowy trener i dostaje na talerzu piłkarzy. Nie, chcę trener, że się angażuje, żeby umacniać nasz team każdego roku. To znaczy, że angażuje ze mną i dyrektor sportowy, analiza naszych piłkarzy. I zrobimy każdego roku, mamy duże spotkanie listopad i w maju.
blokujemy całe po południu razem. Jakie zawodników, koniec maju pomyłku serca, powinna zostać w naszej drużynie, powinni się przedłużyć kontrakt, jakie lepiej wymienić, bo mają złą mentalność, bo nie mają najlepszej jakości, bo może zastąpić ktoś lepszy. I ten trener się angażuje w takie procesy. On wybiera, jakie zawodników zostajemy, jakie zmienimy i jakie zawodników powinniśmy zatrudnić, jaki styl gry, jaka mentalność. To trener, jacy trener, to jest najważniejsza decyzja. Nie jaki system gramy, czy 5-2, czy 4-3, ale jakich zawodników on zatrudni lipca. To jest najważniejsza decyzja. Więc nie chcę, że jest decyzja tylko sportdyrektor i ze mną. Zatrudnienie zawodników nie się angażuje za bardzo. Bardziej się angażuje naszej drużyny, kogo powinna zostawić, ale jaki trener się angażuje z tym i wybiera. Więc kogoś, kto będzie decydował z dyrektora sportowy, jakich zawodników powinniśmy pozyskać do naszej drużyny każdego roku, aby umocnić naszą drużynę. Ja chcę trener i każdego roku nasz team jest lepszy. Dzięki takiej mądrej transferze. Więc kryteria nowego trenera, bo szukam nowy trener, więc ktoś jest zainteresowany, możecie aplikować, wysłać e-mail, CV do Polonii, do sportdyrektor, ale bon, ja będzie osoba reportuje do mnie, więc to jest moja osobista decyzja i ciężkie rozmowy rekrutacyjne będzie ze mną. Więc minimum 10 lat doświadczenia. Zawodowany trener drużyny seniorów, nie młodzieży, który ma na koncie zarówno porażki, bo dla mnie porażki to są najlepsze szkolenie, więc lubię ludzi, że mieli porażki, i jak sukces. Ja chciałbym trener, że już awansował do wyższej ligi. Może być czwarta do trzecia lig, trzecia do druga, ale już albo wygrał puchar. Ale to, że i miał porażki, miał dużo sukces. To stabilne, nie zmieni klub każdego roku. Zostaje kilka lat w klubie. Też trener, nie porodzi klubie topowy budżet, najwyższy budżet, najlepszych zawodników, ale ja lubię trener, że mniejszy budżet, na papierze słabszych zawodników, ale mimo to osiąga niesamowite performance, niesamowite wyniki. Lubię takie typu trener. Potrafią rozwijać swoje graczy. Oczywiście trener oporny na stres i spalniany lider. Spalniany lider, możecie czytać wartości wersji, to są ale ogólnie. Chcę trener, ogromna ambicja, determinacja, duch walki. Ja nie chcę trener, że prowadzi zespół trzecioligowy. Ja chcę trener, że szybko chce awansować do drugiej, do pierwszej ligi, do ekstraklasa. Ja chcę grać ekstraklasa, ja chcę trener, że chce dążać do ten cel ze mną. Pozytywny can-do attitude, nie non-stop narzeka od kibic, od stadion, od miasta, od piłkarzy. A nie przegram mecz, bo mam zły napastnik, że nie strzeli gole. Ba nie, kopie, to jest twoja wina, może zły. Wybrałeś napastnik, może złe szkolisz napastnik, nie wytłumaczyłem go, co ma zrobić, albo złe, za dużo stresujesz i ja nie wiem, to jest nie pozytywna attitude, to jest tutaj poczucie odpowiedzialności. Nie odwiniam inni na porażki, jak przegrywanie z powodu sędziów albo złych graczy, ale uczciwie analizuję swoje błędy. Wiesz, to jest tego manager, to jest osoba responsible accountable, odpowiedzialności. Pozytywne, wiesz, nie narzeka, jedzie do przodu, oczywiście są kluby, że mają lepsze boisko treningowe, oczywiście. Sprawiedliwe, transparentne, to jest każdy manager, specjalny trener. Nie brać ten, że gra, bo jego agent płaci trener, żeby on gra, się zdarza, albo bo ten piłkarz jest miły dla trenera. Nie, ten gra, bo będzie najlepszy, nosić największy na zespołu. I trzeba ten nie gra, uczciwie, transparentnie wytłumaczyć kopię. Nie grasz, bo to. Popraw to i będziemy szczęśliwie grać. I ma więc dobra komunikacja, takie lubię. Keep it straight and simple. Autentyczny, jasny, prosty. Ogromne angażowanie i pasja. Nie trener, że jedzie 2 godziny dziennie prowadzić trening, ale pracuje non-stop. Myśli od jego zawodu non-stop. Nie ma work-life balance. Może mieć żona, dzieci, ale codziennie wieczorem jak ja. Ja każdy wieczorem czytam książki od zarządzania kluby albo od trenerskiej. Mnóstwo książki czytałem ostatnio. Ciągle mi się, jak się poprawić, jak być lepszy, co gra złe zespoły, co zmienić na trening, co zmienić na mecz. Analizuje konkurencja non-stop, rywale. Więc jest ogromny, angażowany i ma ogromne pasja do jego zawodu. Kora swoją pracę, kora być trenerem. Kora piłka nożnej i ma ogromne wiedzy, ekspertyzy piłka nożnej. I kora też, trener, to jest szkoleniec. Szkolić, rozwijać ludzi, kora to. Rozwijać piłkarzy. Jest dobry profesor. Kora graczy, uważam, trener, każdy manager. Każdy manager trzeba. Mamy team,
Bon, trzeba umieć być twardy, trzeba wymagać, trzeba się rozstać, ale trzeba kochać swoje ludzie, też dobrze, trzeba pomóc, to jest rolę trenera, to jest ja rolę jako prezes, mam pomóc moje team, żeby osiągać sukces i się rozwijać. Trener ma pomóc swoje piłkarze osiągać sukces i się rozwijać. Teraz ten piłkarz toksyczny, troublemaker, ale ten piłkarz, że nie się stanie angażowanie, bo trzeba umieć się rozstać, czylić i bo ma zły wpływ na drużynę. Lojalność, solidarność, jacy trener, że nie zaraz się poddaje, kiedy są problemy, walczy, jest lojalny i ma dużo szacunku i dużo zespołu. Więc potrafi budować dobre współpracę graczy, rozwiązywać konflikty, problemy, ale też potrafi dobre współpracę z dyrektor sportowy, ze mną, dział komunikacja, dział administracja finanse, stadiony, fiszki, ogólnie ma szacunek i ma dobre dużo zespołu. Więc szukam takiej osoby. Dla waszej informacji znalazłem takie, no spotkałem już jeden osoba, że na papierze wydaje mi się, że ma wszystko, co szukam. Rozumiem, że 2-3 godziny i wow, ale nie chcę powiedzieć kto, imię, nazwisko, bo on jest trenerem inny klub na razie i nie pisał umowa z nami, więc nie jest zatrudniony jeszcze w Polonii, ale spotkałem kogoś, że mi imponował naprawdę. Że bardzo mnie interesuje. Teraz, dlaczego przegrałyśmy 3 mecze? Może być poza trenerem wina graczy, wina prezes albo wina kibic. Jedziemy. Drugie, problem z zawodnikami. Gracze są na boisku, są odpowiedzialni na wynik. Oni walczą, oni są pole bitwa. Nie kibic, nie trener, nie prezes, oni mają najtrudniejsze zadanie oczywiście. I jakie błąd robili? Może przed Pogoń Grodzisk Mazowiecki byli zapewni siebie. Przed mecz wszyscy myśleli, wygramy fingerując noc. Przegrałyśmy 1-0, więc tutaj to jest trudne, bo to jeżeli odwrotnie, Unia Skierniewice i Świt mieli za dużo obaw. Widać Świt, ja byłem z nim w szatni, mieli mega strach. I kiedy zespół jedzie na boisko i bardziej się boję, że będą przegrywać, niż chęć do wygrywania, bo zawsze przegrywają. Ale kiedy też są zapewne, zespół jadą na pewno wygramy, bo też mogą przegrywać. Trzeba pewność, ale nie zapewne. Też mało biegali z Pogoń, Unia Skierniewice, słabe wyniki, szczególnie ataku. Ja nie jestem zadowolony w ataku. Mało bramkarz strzelimy i napastniki oczekuję większe od Paczuka i Kujawa, od Szrylowie, Słoma, Smuga, wiesz, to nie jest... To jest dużo poniżej moje oczekiwania na nasze ataki. I być może, ja powiem, zostały popełnione błędy rekrutacji lipcu ubiegłego roku. Ważna lekcja dla mnie. Trzeba się uczyć na błędach, na porażkach i bardzo ważny lesson learned. Więc z czasu trenerem i dyrektor sportowy Wojtek Szymanek, Piotr Koszorowski zdecydujemy, to powinna zostać, kim przedłużyć kontrakt, to powinien odejść z klubu po zakończeniu sezonu. Według mnie nie powinniśmy rekrutować zawodników najlepsze CV, wyższej ligi, ludzie, że grali Ekstraklasa, pierwsza liga, ale że nie byli kluczowi dla ich poprzedni klub. Mój lesson learned. Lepsze według mnie rekrutować graczy mniejszej ligi, ale kluczowe dla swojej drużyny, które gra regularnie każdy mecz, które są gwiazdami swojego zespołu. Więc według mnie lepsze zatrudnić gwiazda trzecioligowy klub, niż osoba, że nie gra, klub Ekstraklasa. I teraz chcę bardziej sprawdzić lipca, bo ostatniego roku zdałem full 100% wolności do Piotr Koszorowski, Wojtek Szymanek, kogo zatrudnią. Mi tylko ludzie powyżej jakieś wynagrodzenie muszą mieć moje zgody. Ale był full freedom, full zaufanie, zróbcie co chcecie, z ramach budżet, że dałem i ogólnie. Teraz lipca chcę bardziej challenge'ować i chcę sprawdzić, kogo zatrudnią. I jeżeli widzę, to jest piłkarz, że mało grał ostatniego roku, to dlaczego, wiesz, może być piłkarz, że miał don, nie budował dobre relacje z trenerem, ale generalnie wolę szukać, więc był piłkarz topowy jego drużyny, gwiazda jego drużyny. Dla mnie najważniejsze piłkarze zawsze. To nie jest talent, to jest osoba, że szybko biega, że ma świetny dribbling skill, że świetnie podaje piłkę, ale postawa dla mnie dużo ważniejsza to jest osobowościowe, takie soft skill, takie ambicja. Dyscypliny, angażowanie, dur walki, to, że nigdy się poddaje. Ja dla przykład, mogę transparentnie, moje dwie ulubione zawodników naszej drużyny to jest Łukasz Piątek i to jest Kuba Wierzchowski. Kuba to jest nie najlepszy talent techniczny, chyba nie ma najlepszy dribbling skill zespoły, ale
Widać, że ma ogromne durwalki, to jest, daje siebie wszystko na każdy mecz, jest zgodnie albo powyżej oczekiwania i szukam takie typu graczy, takie mentalne, że chcą wygrywać. Ale teraz zawodników Polonia chciałbym podziękować was. To fakt, że byłem zły po 3 przegrane mecz, ale nie chcę dawać większej presji, wiem, że macie już ogromne, ale byłem pod wrażeniem, jak potrafił się wrócić ostatni mecz kontra Pogoń Grodzisk Mazowiecki, bo grałyśmy 2 razy Pogoń Grodzisk Mazowiecki, więc 13 marca, potem koniec pierwszej rundy sezonu, grupa awansu i pierwszy mecz grałyśmy znowu kontra Pogoń. Przegrałyśmy 3-0 i ostatnie 15 minut wróciłyśmy na trzecie i prawie wygrałyśmy mecz. Mieliśmy 2 okazje, Adam Pajo i szalone i chyba nigdy w życiu wiedziałem coś takiego. Nie pamiętam, przegrać 3-0, 15 minut zostaje, wracamy do trzeciej. Ogromna dominacja i udowodniłyśmy nas wszystkich kibic, gdzie macie ogromny silny charakter, ogromna determinacja, ogromne durwalki, więc dziękuję was wszystkich i teraz trzeba walczyć do końca, do czerwca. I może cud będzie, nie wiemy. Walczymy, ok? Liczę na was. Teraz prezes. Może prezes jest do dupy i trzeba zabić prezesa. I ostatnie w mediach się pojawiło bardzo ostro słów dla mnie. Ciekawe, że rok temu, kiedy kupiłem Polonii, kibice Legii nienawidzili mnie. A teraz niektórzy fani Polonii mnie nienawidzą, więc nie wiem, czy trzeba płakać, czy się śmiać, ale nie wiem, motywacja dla inwestorzy, czy chcą inwestować w piłkę nożną. Ja polecam ludzie bogaty, mają trochę pieniędzy do spalone, że chcą inwestować w piłkę nożną. Trzeba akceptować dużo hating, dużo krytyki, bo będziecie mieć masowy tego. Wiesz, jako ja jestem prezesem Messi, jestem wyciwany do krytyka. Zawsze, kiedy jesteśmy prezes, szef, zawsze mamy krytyk, bo ludzie lubią krytykować szef, i bo prezes czasami musi podejmować niepopularne, trudne decyzje i zawsze będzie krytykowany. Ale piłka nożna, w porównaniu firmy, to jest razy milion. Ja sobie wyobrażam prezesem albo trenerem Real Madrid, ile to musi być ten hejt non-stop, to jest coś niesamowite. Więc teraz jadam dystansem, bo zawsze kiedy czytałem takie hejt social media, nie spałem nocy, byłem takie zły, takie... Więc teraz dystans, mnie się czytam, się staram się odpowiedzieć i polecam piłkarzy i trener, nie czytacie social media, nie chyba dobre daje. Teraz odpowiem, bo był list był wysłany do mediów ostatnio, że wyrwał na mnie ogromna presja. Ja powiem was, nie mi się podobał ten list i po ten list, ogromna presja dla mnie, w mediach społecznościowych pojawiły się agresywne komentarze i groźby nawet po tym wysłane listy. Powinien odpowiedzieć na ten list przesłany do mediów klubów, do kilka kibic, groźne do mnie. Jakie groźby macie do mnie? Chcecie, że rezygnowałby prezesem Polonii? Jakie jest wasza ambicja i cele? Ja powiem. To jest dziwne, że niektórzy fani chcieliby, aby rezygnowałby. Wytłumaczę dlaczego. Zainwestowałem już prywatnie 6 200 tysięcy złotych. I dałem strategiczny sponsor SII z moją firmą. Jestem prezesem, założycielem, 30% akcjonariuszem. SII płaci 1 000 000 złotych rocznie. Ja 6 200 000 już. Plus SII. Jest ogromne wsparcie od kilku pracowników SII, mega angażowany w klubem. Bez takich ludzi nie daje sobie rady w Polonii. Tymi pieniądze, 6 200 000 dzisiaj. Mogło zrobić kompletnie coś innego niż Polonia, wiesz, bądź na moje miejsce. Masz 6 200 000 na koncie, kto inwestowałby w Polonii? Uważam, nikt. Enfin no, jakiś głupek jak mnie, tylko jakiś głupek szalony jak mnie. Bo ja mam fajny dom w Warszawie, mieszkam na Sadeba, ale obok mnie są dużo większe domy, dużo bardziej luksusowe. Wilanów, Sadeba, mogło większy dom, bardziej luksusowy w Warszawie. Mogło kupić kilka mieszkań i wynająć i zarobić łatwe pieniądze. Mogło być inwestować w inne spółki, startupy, kupić akcja, ostatnie ceny na akcja non-stop się rozwija, mogło inwestować w mądrzejszy sposób, większe dochody, bo takie 6 200 000 nigdy pozyskam powrotem. To są spalone. Mogła kupić
piękny dom nad Morze Śródziemie w Grecji, Włochy, Hiszpanii, piękny dom, basenem, morze, jakiś jacht i tam iść na wakacje, odpocząć i patrzeć, jak Polonia świetnie gra albo odwrotnie, bez stresa, więc nie. Zamiast kupić ten dom, moja żona mega żałuje, inwestowałem jak głupek do Polonia Warszawa. Wyjaśniam, bo nawet wiedziałem kibic, że myślą, dlaczego inwestowałem w Polonii. Tak. Pierwsze, bo miałem pieniądze, to jest pierwsze, bez pieniędzy nie inwestowałem. Skąd mam ten pieniądze ogólnie, to jest SI super performuje. Z SI ten rok na przykład to jest miliard złotych przyrody, będziemy mieć około 120 milionów zysku netto, więc od zysku część reinwestowana w spółka, equity i część płacimy dywidendy. Ogólnie płacimy 25% dywidendy każdego roku. Ja takie dywidendy dostaję 30%. Potem jest podatek od tego, ale to jest kilka milionów, ogromne pieniądze. Ten pieniądze nie potrzebuję do życia. Ja nie jestem osoba takie luksusowe, nie mam zegarek, ja mam prosty, jak się nazywa, do biegania, nie mam biżuteria. Mój dom fajny, wystarczający, każde dzieci mają swoje pokoje, bardzo, bardzo fajne, super. To nie jest mega luksusowe, ale nie potrzebuję więcej. Nawet dla mnie rzecz bardziej luksusowa to zepsuwałoby życie moje dzieci. Już żyją mega łatwo, wiesz, nie trzeba być zepsuć. Mam fajne, mam BMW, nie potrzebuję Bentley, Porsche, Ferrari, wiesz, super. Na wakacje wolę backpacking, hostel, Ameryka Południowa, Azja, niż luksusowy hotel. Lubię raz czas, jedną noc, 2 noce, super restauracja, super hotel, ale generalnie tydzień wakacje wolę 5 dni hostel. Spotkasz mnóstwo fajne, ciekawe ludzi, backpacking i street food. I 2 noce fajne, ekskluzywne hotel, niż odwrotnie. Co mi kręci, co kocham, to jest tworzyć nowe projekty, tworzyć, rozwijać coś, to jest co kocham. Też SI, dlatego przed 10 lat nie płaciłem się dywidendy, bo ja wolałem reinwestować cały SI, otwierać nowe biura, zatrudnić nowe menadżera, wysłać nowe inwestycje, nowe offering i non-stop rozwijać ten SI, bo to daje mi większą satysfakcję zatrudnić nowe menadżera, inwestować w nowe oddziały, niż zatrudnić, kupić Porsche. Więc najciekawszy i najbardziej ekscytujący projekt dla mnie to był Polonia Warszawa oczywiście i nie żałuję tego. To jest trudniejsze niż myślałem. To jest zajebiście ciekawy, ekscytujący projekt. To jest wszystko, co kocham Polonia Warszawa. To jest sport, emocja, ja kocham tego, sport, emocja. To jest rywalizacja, ja kocham rywalizację, potrzebuję rywalizacja. Non-stop walka, non-stop budowa strategiczna, jak wygrać, jak wiesz. To jest super ciekawy, pracy trenera, sport dyrektor, transferze zawodników, tworzyć zespoły, to jest super. Ale też to jest ciekawe, ja kocham biznes. Nie biznes, że biznes sam siebie projekty. I w Polonia to są wielu projekty. To jest bar, to jest stadion, to może tworzymy teraz takie e-shop, branding Polonii, to jest może budowanie nowe stadion. To jest przede wszystkim praca super ludzi i czuję, że Polonia można osiągać ogromny sukces, budować mega silny klub. Mega jeden topowy w Polsce. Oczywiście to jest bardzo ryzykowny projekt. I wiem, że od początku, od roku, od 2, wiesz, jest 50% szczęścia, że nie się udaje. Że będzie wielka porażka i w całe moje inwestycje. Nie wracam do Ekstraklasa, znowu klub będzie mieć problem pieniądzowy, ale nie się podaję, walczę. I dlatego inwestowałem, więc ogólnie co szukam, to jest przyjemności, zabawy. Szukam coś, że mi daje emocja, że też moje pieniądze potem skąd trafi takie inwestycja dywidendy do kieszeni biedne ludzie, bo piłkarze trzecia liga to nie zarabiają jak Messi. Do pracowników klubu, administracja, do magazynia i tak dalej, wiesz, to jest też pomóc takie ludzie ogólnie. Do kibicy. Wiesz, organizowanie mecz na kaszel 25 000 kosztuje, winien stadion, security i tak dalej. Moje pieniądze jedzie, żeby organizować mecz na kaszel, bo szkoda, COVID, kibic nie mogą przyjść. Więc ludzie, że chcą, żeby odszedł, bo już był takie napisy na social media, że trzeba zwolnić prezes. Więc kogo zamiast mnie proponujecie, aby finansować klub i utrzymać go przy życiu? To będzie płacić pensja zawodników za stadion, za trening, za komunikację social media, wiesz, publikować post, trzeba osoba, communication specialist, że pisze ten post, trzeba osoba zdjęcia. Kto będzie płacić na to? Że nie ja. 300 000 miesięcy trzeba znaleźć. Powodzenia. Kibicy, które mnie krytykują, nie chcą wspierać Polonii, ale życzą jej bankructwa.
co on mieć kontrolę na to, nie wiem, kibice chcieli, że odejdzie, to jest jak kibice chcieli Polonia bankrut, B-klasa i zarządzać klub. I myśli, że będzie bardziej efektywnie. Nie, co był zrobione od bankructwa 2013 i nie dawał dobry sukces na razie. Dzięki mnie Polonia jest zdrowa pod kątem finansowym, więc bon, uratowałem klub, płaciłem fisze długi wobec miasto, ekspiłkarzy, notujemy strata finansowe każdego miesiąca. Ja zakładam pieniądze, żeby finansować tego. Ponoszę wysoko budżet na trzecia liga. Mamy najwyższy budżet wśród fiszy rywali. Zatrudniłem dyrektor sportowy i nowych zawodników oraz wzmocniłem nasz zespół ostatnio lipca. Czy myślicie, że jesteście w stanie utrzymać sami klub bez mnie 4000 miesięcy? Wydaje mi się, że nie. Nawet nie wydaje mi się, oczywiście, że nie. Polonia potrzebuje do życia takiego głupiego inwestora jak ja. I fani Polonii powinni być zadowoleni z tego głupiego inwestora i powinni mnie wspierać. Okay? Ja jestem ten głupiek, że spali setki tysięcy miesięcy, więc proszę szanujcie tego i wspierajcie mnie zamiast hejtować na social media. Okay? Może popełniałem błąd, może czasami na pewno będzie popełniać dużo błędów. Złe decyzje, ale zrobiłem najlepsze dla klubu, ufać mi i wspierać. Teraz, fani pisali, nie chcę awansować. Są ludzie, nie chcę awansować. Czysta zdura. Każdy sezon trzecia liga mi kosztuje ogromne pieniądze, żeby przekroczyć strat finansowe. Druga liga będzie jeszcze gorsza. Uważam, klub będzie w stanie się finansować bez mnie ekstraklasa. Może pierwsza liga, nie wiem, ekstraklasa na pewno. Ale pierwsza, druga liga, ja muszę finansować ogromne fisze strata. Najdłuższe jesteśmy trzecia liga, najgorsze to jest dla mnie. Najgorsze. Więc ja jestem najbardziej motywowany do wygrywania ligi awansu niż jakikolwiek inny fan, inny piłkarz. Ja najbardziej chciałbym awansować, ale jestem realistyczny, to nie jest łatwo. Fani też krytykowali mnie, nie wiem jak zwalniać ludzi. Jestem słaby, miękki osoba, się boję i nie potrafię zwalniać Wojtek Szymanek. Bzdura. Ja mam bardzo dużo doświadczenia zarządzania ludzi. SI to jest ponad 5000 osób. Ja zaczynałem, byłem sam, więc powoli budowałem i ostatnie, oczywiście 15 lat muszę się rozstać kilka osób. Nie boję się zwalniać ludzi. Oczywiście to nie jest zbyt przyjemna rzecz, ale wiem, jak to zrobić. Na przykład, ja nikt nie wie o tym, ale nawet w Polonii ostatnie miesiące się rozstałem szef biznesu w Polonii. Ale to nie jest coś przyjemne do zrobić. To jest dwie case, jak zwolnić kogoś. Zwolnić kogoś o złe wynika, złe performance i złe zastawieniu. Kogoś, który ma złe wartości bez angażowania. Najłatwiejsze to jest takie zwolnić toksyczną osobę, troublemaker. Nawet ja się zdarzało SI, zwolniłem najlepszy performer. Najlepszy gracze, na przykład SI, najlepszy sprzedawca SI, ale był toksyczny, osoba troublemaker, non-stop narzeka, tworzył złą atmosferę, albo osoba z zerowe angażowanie, ma zły performance i nie pracuje, to jest trudniejsze, to jest najtrudniejsze. Osoba, że nie ma dobry performance, ale ma fajne wartość, bardzo pracuje, jest angażowanie, się stara i czułem, że ma potencjał. To jest Wojtek Szymanek. Nie ma najlepszej performance, ale nie ma najgorszej. Ale jest mega angażowany, się stara i czuje, że ma potencjał. To są najtrudniejsze zwolnić takie typu ludzi. Ja powiem, SI są kilka topowych dyrektorzy, mam setki ludzi pod sobą, mieli dużo porażka przed rok, przed dwa, ale wierzyłem im. Widać, ciężko pracowali, widać potencjałem, a dzisiaj to są gwiazdy mega znane na rynku usługi informatycznej IT. Więc trzeba pacjent, cierpliwości, wiesz. To nie znaczy, że osoba ma porażkę, że jest zły. Trzeba dać go szczęścia i wspierać też. Najważniejsze to jest attitude. I też zwolnić Wojtek dzisiaj. Nie mam zastępstwa, nie mam osoba, że czeka, Wojtek odejdzie dzisiaj. Nie wiem, co robiłbym. Może rezygnuje. Wojtek mi mówił, jeżeli ma 3 przegrane mecz, odejdzie, rezygnuje w klubie. Szukam nowego trenera od lipca, ale wiesz, kiedy mówią, jestem słaby, się boję zwolnić Wojtek, nie, ja szykuję, co jest najlepsze dla klubu. Nie się boję, niczego się boję. I Wojtek na pewno się rozstajemy, to jest transparentne, Wojtek wie o tym, że nie robimy ogromne postępy do czerwca. Na pewno Wojtek będziemy się rozstać, transparentnie.
Ale teraz ostatnio od prezesa, więc dziwne ludzie życzą, że odejdzie w klubie, bo myślą, że dziwne. Bon, ale takie zawsze będzie hity, że kiedy jesteś prezes, to prowokuje zazdrost i naturalnie ludzie lubią, wiesz, to ja pochodzę w Francji, wiem, wiesz, tam to się krytykują prezesi, dyrektorzy, bogaty ludzie do gilotyna. Trzeba nie być prezesem i święty spokój, ale bon, ja wolę brać odpowiedzialność i mieć, okej. Ale nie poddam się. Chciałem powiedzieć, więc kilka kibiców mnie wspierają i wiem, że są kilka, że wspierają i dziękuję, dobrze, że jesteście i myślę, że większość mnie wspiera. Są mniejsze głośne na social media, ale wiem, że są i mam kontakt kilka. Mam jeszcze dużo pieniędzy dla Polonia. Szczęście, że Jassir radzi sobie dobrze. Jestem gotów inwestować w Polonia w fiszkę dywidendy, którą trzyma Nessie. W październiku będzie dostawać kolejne, więc wolę ulakować ten pieniądze w Polonii, bo wierzę w ten projekt. Jestem gotów zainwestować kolejne 10 milionów. Plus sponsoring SI. Myślę, że będzie potrzebować około 20-25 milionów, żeby wracać do Ekstraklasy. Muszę mieć na talerzu 20-25 milionów. Nie zapewni, że wracamy do Ekstraklasy. To jest sport. To nie znaczy, że zatrudnimy najlepszych piłkarzy, że będziemy awansować. To jest problem z sportem. Trzeba szczęścia też, trzeba szczęścia. Ale więc jestem długoterminowy. Bo nie na zawsze, nie boję się. Jeden dzień na pewno odejdę. Polonia Warszawa jest dużo silniejsza niż ja, ma 110 lat. I Polonia Warszawa będzie dziś, mam nadzieję, najbliższe 100-200 lat. I ja jestem, wiesz, tutaj, nie wiem ile, ja chciałbym wracać do 2029 do Ekstraklasy. Będzie inwestować, jeżeli będzie miała dostępnie pieniądze. Jeżeli już nie mam pieniędzy, się skończyło, bomba, koniec. Wierzę, że ocalenie Polonii jest możliwe. Jeżeli czułem, że nie ma szans, problem miastem, wsparcie, problem stadiony, za dużo hejting kibic, bomba, będzie dla mnie przyjemność. To jest ja szukam przyjemność, dobra zabawa, wiesz, i czytanie waszych hejt na social media, to nie mi daje zerową przyjemność. Ale bon, więc dopóki kocham to, będzie inwestować dalej. Oczywiście, jeżeli inwestuję 15 milionów i nie będzie w stanie wygrywać ligi, to znaczy, że jestem głupi inwestorem i menadżerem beznadziejnie kompletnie. Ale bierze pełną odpowiedzialność sportka. Sukces to jest gracze. Oni wygrają na terenie. Trener. Porażka ja bierze, jest moja wina. I byłbym głupi, jeżeli inwestowałem tyle pieniędzy i nie się da uratować ten Polonia Warszawa. Teraz wyciągam wnioski z mojej złej decyzji. Jaki błąd zrobiłem od roku. Ja powiem Ci, co żałuję dzisiaj, to jest zakup czarnej koszul naszej bar przed COVID. To był na pewno nieudana inwestycja na razie. Uważam, że niedługoterminowe to jest kij, się cieszę, że klub jest właścicielem, bo to jest najważniejsze serce stadionu i super relacja z kibic. Ale bon, dzisiaj to jest bardzo zła inwestycja. Wybór Wojtka na trenera to był błąd. Dzisiaj, ja powiem uczciwie, nie żałuję tę decyzję. Może to był błąd, ale lubię Wojtka. No, bardzo się cieszę, że poznałem Wojtka. Mam nadzieję, że zostaje prywatny kolega do końca życia teraz. Lubię go. Bon, na razie nie osiąga najlepszej performance jako trener, ale czy ktoś robiłby lepsze? Może. Nikt nie wie tego. I może Wojtek realizuje cud do czerwca. Trzymam kciuki dla Ciebie, Wojtek. Jestem Twój pierwszy kibic. Ogólnie jedziemy zgodnie moim planem. Ja publikowałem plan dla Polonii w maju, biznesplan. Jasne pisałem, że chcę awansować do czerwca 2022. I bardzo się cieszę, bo teraz nie ma stresu, byłby ciężki, jeżeli nie byliśmy ten grup. To był ogromny, potężny porażka moja. Ale jesteśmy ten grupa, więc spokojnie. I mój plan to był druga liga, czerwca 2022, Ekstraklasa 2029, przed 2029. Konkluzja, co zrobisz? Bądźmy razem. Zawodników, pracowników klubu, trener, kibice, razem, jeden community Polonia Warszawa. Bądźmy pozytywnie nastawieni. Sukces, jesteśmy top 8, to jest dużo cel, wiesz, to jest dużo postępne. Nie byliśmy pewnie w wyniku lipca ubiegłego roku. Ja obiecuję, lipca myślałem, mimo nowy zespół, może będzie wielki porażka, może będziemy przegrać każdy mecz, może będziemy znowu przedostatnie, więc się cieszę, jesteśmy pierwszy 8. Bardzo głęboko serce. Żałuję, oczywiście chciałbym awansować i jeszcze marzę o tym. Ale jest dużo postępne. Od 4 lata zawsze Polonia miała problem finansowy. Od ogólnie
Ostatni ogromny sukces to był awansu trzecia do druga liga, wielki brawo, ale od spadek druga do trzecia, 4 lata, to nie się zdarzało najlepiej w Polonii, nie był super sukces sportowy, był zawsze problem finansowy, jest dużo, nie ma problem finansowy dzisiaj, nie ma długi zero. Jest cash na koncie, jest jak się rozwijać, jest fajne fundamenty, inwestujemy dużo, zobaczymy, Lipsa, nowe strony albowe, topowe, lizowe klub Ekstraklasa mam takie strony. Czekam, że COVID się skończy, żeby zapewnić nasze stadion. Więc mam nadzieję, mamy super team, super zawodników, Lipsa mam nadzieję, będziemy mieć jeszcze lepsze. Ale jest postępy. Jedziemy do przodu. I wielkie emocje, co szukamy każdy. Ja co szukam, co kibic szukają emocje. Bon, ogromne emocje, ja miałem pogon, byłem ciekły, straszny, zdenerwowany, zły, kiedy przegraliśmy 3-0, ale potem ostatnie 15 minut, wow, kiedy wracali nasze gracze na trzecie, wow, ogromna emocja. Nigdy czegoś takiego nie wiedziałem w całym życiu. Więc fani, kibic, jesteście partner strategiczny dla mnie, zawsze będziecie. Każdy klub piłki nożnej najważniejsze to jest kibic, powiem, nie każdy kibic. Marzyłbym, że nie są kibic Polonii. To jest jak SI, są klienci, bo rezygnują, albo nie mi się podobają, bo są upierdliwi, bo są nieuczciwi, bo non-stop narzekają, wiesz, jest lose, masz win-win. Bon, Polonia też są kilka kibici, wiesz, kibici kupują sezon ticket, około 250 osób, dziękuję, kibici kupują takie transmisje meczowe 12 zł, to jest małe, to nie przekroczy budżet, to płaci pizza, piłkarze po meczu i change bonusy, jeżeli wygramy. Dziękuję, ale kibic nie kupi sezon ticket, non-stop hetuje social media. Kurczę, chciałbym, że kibicuje Legia, inny klub, a nie Polonia Warszawa. Wolałbym, że jest daleko nas. Ale większość kibic to są key partner kluczowy, cały klub to jest dla was, jesteście najważniejsi, nie piłkarze, nie trener, nie ja, was. Ogólnie wszystkie kibic i to jest dla was wszystko. I mam nadzieję, że budujemy ogromne super community Polonia Warszawa. Więc ja jestem kibic dokładnie jak was, więc bądźmy cierpliwi. SI na przykład niektórzy inwestycje to osiągają sukces po wielu lat. I kilka mi mówili, dlaczego nie zamykam tego w public, dlaczego teraz Szwecja jedzie ciężkie, ale nie się poddawać. To jest łatwiejsze, bo tu nie ma takiej presji. Osiągać sukces Polonii to jest długotrwały projekt. Trzeba być cierpliwie. Nie będziemy osiągać sukces zaraz. Długa, wieloletnia podróż razem. To jest sport. Trzeba pamiętać kibic, chyba się znaczy na sport. Każdy drużyna sportowy na świecie ma czasami porażki. Każdy. Wielu, ja mogę dać tysiące przykład, dam 3 albo 4. Barca rok temu. Przegrali 8-2 Bayern Munich. Barca jeszcze kilka lat temu to był najlepszy klub na świecie. Wygrali wszystkiego. 8-2. Liverpool. Jurgen Klopp rok temu to był bogiem Liverpoolu. 2 lata temu wygrał Champions League, rok temu wygrał Premier League, najlepszy trener, bog. Ten rok, co się stało kilka tygodni temu, 6 przegrany mecz z rzędu u siebie w Liverpool. Co się nigdy się zdarzyło w całej historii Liverpool. Ogromna porażka. Jurgen Klopp. Można Polska. Pamiętacie ostatni mundial. Polska topowy, Liga UEFA, jedziemy mega słaby grup. Japonia, Kolumbia, Senegal na pewno jedziemy i walczymy. I przegrany Senegal, przegramy Kolumbia, ogromna porażka Polska. Ale Francja to było tak samo gorsze, wiesz. Ja wiedziałem, raz płakałem po mecz piłki nożnej, to był 93, kiedy Francja przegrała Bułgarię i się dostał na mundial Stany 94. Ogromna, potężna porażka. Ale pamiętam Francja, ja mówię, dwie anegdoty bardzo ciekawe. Francja 98, mistrz świata, 2000 mistrz w Europie. Jazdy. Jadą do 2002 na mundial, chyba Korea, to wiesz, to był Hollywood, zajebite gwiazdy. Ogromna porażka też, przegrali pierwszy mecz Senegal, wstyd. Ale najgorszy wstyd Francja to był 2006, finał mundial kontra Włochy, takie wiesz, Zidane, bo przegrają, ale finał mundial, super mecz Brazil, super mecz Europa. 2010, znowu faworytem. I nie wiem, czy pamiętacie, to było RPA, Afryka Południowa, strajki piłkarzy. Największy wstyd piłki nożnej z całej historii piłki nożnej chyba. Moje marzenie to jest Polonia Warszawa, wracać do Ekstraklasa. Potężny klub ekstraklasowy, idealny, potężny w Europie. Ale to byłby, że Polonia Warszawa fanami, kibice, nas, ja jestem kibic też, byliśmy najlepsi fanami na świecie, a nie hejterzy, a nie groźni ludzie. Co to znaczy najlepsi? To jest
Świetna, pozytywna atmosfera na naszym stadionie zawsze. To jest ogromne zabawy, ogromny moc, ogromny doping. No obojętnie, czy lubimy, jesteśmy prawicowi, lewicowi, PiS, PO, SLD, chrześcijan, muzułmanów, ateistów. Czabim, że wiesz, takie księdza wspiera i śpiewa w Polonii obok osoba LGBT i obydwu, wiesz, szanują, są przyjaciele, jeden community Polonii i każdy razem. Też czabim szacunku do rywali, do Legia. Oczywiście chcemy wygrać w Polonii. Nie rozumiem tego, dlaczego Legia nienawidzą nasz ostatni mecz u nas stadionie. 4 autobus Legia, 200 policjantów, nie wiem, chcieli się bić. Nie bądźmy jak oni, bądźmy mądrzejsi, jak cała historia w Polonii, że był klub inteligencja, wiesz, dojrzani, mądrzejsi ludzie, nie takie hejterzy, proste kibole, niebezpieczne. Ja dla mnie najlepsze kibice na świecie chyba to są Irlandczycy. Ja wiedziałem ich 2 razy. Wiedziałem na Mundial 98 i na Euro Francji ostatnie. I wiedziałem, jak śpiewają cały mecz. I można się, nie są groźne na kogo, to są rywali z nim. Ja trzeba też Polonię oczywiście chcemy wygrywać, jeżeli przegramy, płakamy, ale szacunku, ostatni mecz, Pogoń, Gorzysz Mazowiecki lider, szacunek, brawo Pogoń. Chcemy wygrywać, ale gratulacje, ostatni świt, wiesz, chcemy wygrywać, ale gratulacje, wiesz, to jest zabawa piłka nożnej, więc trzeba takie szacunku idealnie. Ja powiem anegdotę. Marzyłbym o tym w Polsce, bo jest nienawiść między kluby. Ja pochodzę, bo jestem Polakiem, teraz dostałem obywatelstwo, 15 lat mieszkam w Polsce. Moje ulubiony klub to jest Polonia Warszawa. Oglądam dużo mecz i oglądam też, się zdarzało mecz rugby na przykład. I to jest ciekawe, rugby jest jeden mecz najważniejszy każdego roku, nazywa się The Crunch, to jest między Francja i Anglia. Francja i Anglia to jest 1000 lat wojna. To jest dwie państwa, zawsze, wiesz, 1000 lat kłótnie, czasami są przyjaciele, ale często są mega wrogami, wiesz, i się znają dobrze, innej mentalności, wiesz, to jest the mecz, trzeba wygrać, i dla Anglicy, i dla Francuzów, to jest najważniejszy mecz, ogromny napięty, ale każdy mecz w Paryżu, raz to jest Anglii w Londynie, Twickenham, raz to jest Paryż, Stade de France. Po meczu obojętnie kto wygra, to przegrywa, się spotkanie w pubie, to jest 6. dzielnica Saint-Germain-des-Prés. Jest taki jeden, dwóch ulica, gdzie są dużo bar, gdzie wszyscy kibice się spotkają. Są kibice Anglia, kibice Francja, pijemy piwo razem. Oczywiście żartujemy, oczywiście, ale nie się bijemy, jest szacunek, jest zabawa. Oczywiście jeden przegrał, jest smutny, powie tak, mieliśmy szczęścia, wina sędzio, albo na pewno przegraczy. Ale ogólnie to jest fajna atmosfera. Bądźmy razem, jeden community, jeden społeczność, kochamy wszystkich Polonia Warszawa, bez hating na social media, szacunku dla wszystkich i pamiętamy wszystkich, że piłka nożna to jest grę. To są ważniejsze życiu, zdrowie, wiesz, więc zabawy, więc wygramy, osiągamy sukces razem, albo przegramy jeden społeczność zawsze razem. I ostatnie, zupełnie inny temat, kluczowy, długoterminowy dla nas to jest stadion, budowanie nowy stadion. Miesiąc, 2 miesiące temu dostałem się zapytanie otwartowe od miasta na budowanie stadion Formuła PPP. Odpowiadaliśmy miasto, będziemy publikować za kilka dni, chyba jest gotowy na naszej stronie webowej, nasza odpowiedź. Bardzo dużo pracowaliśmy nad tym, miesiąc, 2 miesiące pracy, dużo biznesplan też i jesteśmy gotowi po kalkulacjach dużo, żeby finansować ten stadion. Finansować nawet do 300 milionów, więc ludzie zainteresowani stadionem, teraz to jest piłka do miasta, czy jest zainteresowany nasze pomysły, czy nie, ale możecie czytać tego, będzie publikowane niedługo na naszej stronie webowej. Dziękuję wszystkim. Bon, na pewno bardzo długo, trochę nudne, ale spróbowałem wytłumaczyć wszystkiego. Wizja klubu, moje punkty widzenia. Macie prawo nie się zgadzać, full szacunku do was. Macie prawo krytykować, dziękuję, ale szacunku między sobą i bądźmy razem, solidarni. Dziękuję, do zobaczenia.